Ndagusuje kandi mwifurije byiza no sura atandukanye ho hirya no hino. Mbaye nikaze muri aya makuru nge nitwa Ajabu Marashi, nizere ko ugwe neza naho uri hose. Tugiye kujya muri Asirazuba rwagati, hari nambere ihuza Amerika, Iran na Israel kuri uyu munsi. Iran irimo kuri ibintu bidasanzwe kuko irimo irica abantu bose batavuga rumwe nayo. Muri Iran hari abantu bagaragaye mu myigaragambyo mu minsi ishize. Uyu munsi bari kubica babambwe bakabamanika, abandi bakabaca imitwe, abandi bakabibana bikomeye cyane. Ikindi hari abantu bakoranye na Mossad mu butasi bwa minsi ishize, ubutasi bwa Israel bwakoranye n'igisirikare cyangwa se n'abandi bakomeye muri Iran. Aba bose bari kwicwa rubi cyane muri Iran. Uyu munsi uwo tugiye kugarukaho ni umwana w'imyaka 24 wishwe azira kugambanira igihugu cya Iran. Yapfuye urupfu rubi cyane rw'agashinyaguro azira kwanga ubutegetsi buriho muri Iran no kubwamagana n'abandi benshi. Turemo muri rusange uburyo ki Iran irimo kwica abantu batandukanye bari kwamagana ubutegetsi bwayo muri Iran. Kuri uyu munsi hari umwana w'imyaka 24 wishwe amanitswe muri Iran. Uyu mwana bamukize hejuru baramumanika, barangije baramwica. Uyu mwana yitwa Sasani Azadiva Jangani. Uyu nguyu ni umusore wari ufite imyaka 21 gusa y'amavuko. Uyu musore akomoka mu gace kitwa Isiraha muri Iran. Bamaze kumwica amanitswe, yishwe amanitswe nk'uko bivugwa n'ikinyamakuru BBC News. Person nicyo cyabyanditse. Uyu musore witwa Sasani yafashwe mu kwezi kwa mbere uyu mwaka, yafashwe mu myigaragambyo ashinzwe kwamagana leta iro muri Iran. Muri icyo gihe yari yavuze yuko ubutegetsi buriho abwanga ndetse ko ayifuza ko bwavaho. Gusa uyu mugabo nyuma yuko afashwe yaje kwicwa, ariko yabanje kujyanwa muri gereza, arafungwa amara iminsi myinshi, ariko nabwo atotezwa muri gereza, abayeho nabi cyane kugeza aho byagezweho akaza kwicwa amanitswe. Umuntu wageze mu rugo rwe yabwiye ikigo cy'itangazamakuru ndetse n'uburenganzira bwa muntu, kino kigo cyitwa uburenganzira bwa muntu cyitwa Echelon, ko umuhango wo kumushyingura wabaye ku wa 4 nyuma ya saa sita nibwo nyakwigendera yashyinguwe. Gusa mu gace kari karinzwe cyane niho yashyinguwe cyane kugira ngo hataza kugaragara amakuru atari ingenzi ku bantu bayafata bakakoresha icyo bashaka kuyakoresha. Hari abantu batarenze 10 gusa b'umuryango we nibo bitabiriye umuhango wo kumushyingura. Abo muryango we gusa bari bemerewe kwitabira uwo muhango. Mu mpamvu hari abantu bakiya 10 gusa ni ukugira ngo bataza kubona ko umuhungu wabo yabanje korerwa iyicarubozo n'ihohoterwa mbere yuko yicwa. Birinda ko kandi hajya amakuru menshi. Ikindi ashyingurwa ahantu hari umutekano kugira ngo ataba yataburwa n'ibindi bijyanye no kuba havumburwa iyicarubozo uyu muhungu wabo yabanje gukorerwa mbere yo kwicwa nk'uko byatangajwe. Urwego rw'ubucamanza rwa Repubulika ya Kisilamu ya Iran ruvuga yuko mu myigaragambyo yabaye muri Mutarama uyu mwaka, iyi myigaragambyo yari bagigamije guhirika ubutegetsi bwa Iran, nibwo uyu muhungu yafashwe. Sasani Advisor Jangan yateye amabuye imodoka yitwaga minibus yari itwaye abategetsi muri Iran, ndetse arangije anafata amabuye ayatera abategetsi muri Iran. Yarabanje akubita imodoka y'abayobozi ayitera amabuye, arangije n'abayobozi ubwabo abatera amabuye. Aho no yafatiwe ajyanwa muri gereza. Nk'uko ubucamanza bwa Iran bivuga, yemeye ko mbere yo kwitabira imyigaragambyo yari yabwiye abantu batandukanye yuko agiye kujya mu myigaragambyo ndetse ko agiye kwamagana ubutegetsi buri muri Iran, ko abwanga kandi ko atabushyigikiye. Ubware mbere yuko ajya muri gereza na mbere yuko ajya mu myigaragambyo, akiri mu rugo abwira inshuti ze n'abandi batandukanye, kuko yanashishikariza abantu benshi kujya mu myigaragambyo barabyanga. Yabwira abantu bari bamwegereye yuko azajya mu mihanda agamije guhirika ubutegetsi. Urubyiruko rwishe rubwira yuko bagomba kuza bakifatanya kugira ngo bamagane ubutegetsi bakabuhirika bwo muri Iran. Ashimangira kandi yuko yatumije inshuti ze ndetse azahamagarira kujya mu myigaragambyo kugira ngo bahirike ubutegetsi bwo muri Iran. Abandi uburenganzira bwa muntu bavuga yuko muri Iran yuko batazi uko yafunzwe, niba kandi yarigeze kubona ubutabera cyangwa se ubwunganizi mu mategeko, ndetse nta nubwo bazi niba hari ibyo yemeye mbere cyangwa se yahatiwe kwemera mbere yuko yicwa, bikaba byaratumye acirwa urubanza cyangwa se ahamywa n'icyaha kuko hari ibyo yemewe cyangwa se yahatiwe kwemera ku gahato. Bishimangirwa rero nuko uyu musore
ashobora kuba aribyo yashishikarijwe kwemera cyangwa se agahatirwa kubyemera ku ngufu kugira ngo acirwe urubanza rwo kwicwa. Ku wa gatatu, umukuru w'ishami rya ONU rishinzwe uburenganzira bwa muntu witwa Volker Turk yavuze yuko kuva intambara yatangira muri Iran abantu 21 bamaze kwicwa bakatiwe igihano cyo gupfa, bishwe bapfuye bakatiwe urwo gupfa kubera ibi byaha no kwamagana imyigaragambyo ndetse no kwamagana ubutegetsi muri Iran. Naho abantu bagera ku bihumbi 4 birengaho gatoya barafunzwe kubera kwamagana ubutegetsi muri Iran no gushaka kubihirika. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu muri Iran mu kwezi gushize yatangaje yuko mu mwaka ushize gusa muri Iran hishwe abantu bagera ku 1639. Hanyuma aba bantu barakatiwe urwo gupfa bose baricwa ku mugaragaro nta kabuza. Mu gihe mu myaka yindi yari ishize cyane cyane kuva mu mwaka w'1989 niwo mwaka wa mbere hapfuyemo abantu benshi bakatiwe urwo gupfa. Abenshi muri aba ngaba bagera ku 1639 bose bari bishwe bazira gushaka guhirika ubutegetsi bwo muri Iran banabwamagana. Ni mu gihe mu minsi ishize none hagaragaye abategetsi bakomeye cyane muri leta bakoreraga mu nzego zitandukanye, mu bigo bikora nucleaire no mu nzego no mu ntwaro zikora kirimbuzi mu nganda hariya. Abo bategetsi bagaragaye bishwe kuko bamwe mu bayobozi bakomeye cyane mu n'abagenerale, umwe mu nzego cyane cyane nk'uwagaragaye cyane mu minsi ishize n'uwakoraga mu ruganda rukora nucleaire ari n'umuyobozi waho, yahawe amakuru na Mossad ndetse Mossad muha amafaranga, arangije uyu mugabo nawe yarishwe ku mugaragaro bamukatira urwo gupfa arapfa. Ariko mbere yuko apfa nawe yaragambaniye igihugu arakigurisha mu buryo bukurikira. Yarabanje kuko yari umuyobozi mu ruganda rukora nucleaire runazutunganya, yarabanje avugana n'abatasi bo muri Israel bo muri Mossad. Arangije umuyobozi wo muri Iran yemera gutanga amakuru kuri Israel. Yarabize neza ko arimo atanga amakuru ku gihugu cy'umwanzi cyitwa Israel, kuko yanahamije yuko yatangaga amakuru azi neza ko atibeshye. Rero bano bantu bo muri Israel bo muri Mossad, bano batasi bwa Mossad bwamuhaye amafaranga bunamushyira kuri payroll ya buri kwezi, akazajya ahembwa nk'umukozi wa Mossad kuko yatangaga amakuru yose ya Iran akayaha igihugu cya Israel kikayakoresha mu gutera umwanzi. Ibi byanatumye Iran iraswaho cyane, mu nganda zose za nucleaire ziraraswa, umutegetsi w'ikirenga arishwa n'abandi bakomeye kubera abantu bashingwaga kugambanira igihugu cya Iran bagatanga amakuru, cyane cyane abayobozi bakomeye muri Iran harimo n'uyu nguyu wishwe bundi n'ubutegetsi bwa Iran. Uyu mutegetsi wo mu bya nucleaire we yahawe amakuru yose akenewe na Israel na Mossad. Nubango Mossad yarabanje imuhereza imashini, mudasobwa, imuha na telefone, bakajya bikoresha bari guhanahana amakuru bavugana. None Mossad irangije imwaka amakuru ajyanye n'ikigo cya nucleaire yayoboraga, uko gikora, uko cyubatse, uko gicungiye umutekano, amakuru yose ajyanye n'icyo kigo arayatanga. Kwari kugira ngo Israel na Amerika zimenye neza uko nucleaire zikorwa muri Iran, niba ikora nk'aza za kirimbuzi, ndetse banamenye uko baza kurasa kino gihugu nuko bica abategetsi bayo bakomeye. Rero no mutegetsi wo muri Iran yatanze amakuru yose akenewe ku mwanzi witwa Israel. Noneho Israel nyuma iza kumuhereza agakadi kinshizwaga muri mudasobwa. Iyo mudasobwa ikagenda igahita ifata amakuru yose, igahita iba nka virus. Amakuru yose ari ku mashini ikayasoma, ikajya yohereza kuri radar cyangwa se ku byuma byo muri Israel bakayasoma. Yarazi ko ari nka flash isanzwe bamuhaye, ariko atazi ko ari virus bamuhaye imenya amakuru yose ari muri urwo ruganda. Byoroheye Mossad kumenya amakuru yose. Hari n'ubundi buryo bamukoreshagamo, akagenda mu mashini bakamubwira ibyo akanda, ibyo ngibyo akoze ku mashini zabo bigatuma Mossad n'ubutegetsi bwayo bibona amakuru yose bukeneye, bukayareportinga mu gisirikare cya Amerika ndetse n'icya Israel. Uyu mutegetsi ejo bundi nawe yarishwe ku mugaragaro, aranyongwa, arapfa. Yari yashyizwe kuri payroll ya buri kwezi, akajya ahembwa nk'umukozi wa Mossad wa buri kwezi.
ibi byose yarishwe. Hari n'abategetsi benshi rero bakomeye muri Iran bakomeje kugaragaza ko bagambanira ubutegetsi barishwe. Nkuko tugarutse muri iyi nkuru, abantu barenga 21 muri uyu mwaka bamaze kwicwa bazira ko bavuga ko badashaka ubutegetsi bwo muri Iran. Uyu mwana upfuye imyaka 21 ni umwe muri benshi bavuzwe ko bishwe ku mugaragaro. Bano benshi banashyirwa ku karubanda aho buri isi yose ibabona, cyangwa se buri muturage wese muri Iran abona ko uwo mwanzi w'igihugu akwiye gupfa. Ntabwo bihishira ngo mujyane mu gikari, bari kubaca imitwe, bari kubica ku karubanda kugira ngo nutekereza yuko yagambanira igihugu mu bundi buryo ahita bicikaho. Ugifite agatima tema ko kugenda agambanira igihugu abicika ako kanya. Niyo mpamvu Iran ibica ku mugaragaro ndetse kanabwira imiryango yabo yuko yabishe, ariko ntibahe uburenganzira 100% bwo kubashyingura kugira ngo batabona ihohoterwa n'iyicarubozo bakorewe mu gihe runaka bari bafunzwe bari guhatwa ibibazo. Urumva abantu bagera ku 1639 bamaze kwicwa, ni benshi mu mwaka umwe, mu mezi atarenza 2, ni benshi. Abo bose kandi bakicwa kubera ko bavuga ko bamagana ubutegetsi bwo muri Iran. Bishoboka yuko abangaba ari abatangajwe, birashoboka yuko hari n'abandi batatangajwe ariko bavuze ibingi ariko batapfuye ku karubanda cyangwa ngo bimenyekane ku karubanda. Gusa Iran, umuntu wese uvuze ko yanga ubutegetsi akanabigaragaza ko akeneye ko buhinduka, ashaka impinduka muri Iran, aricwa kandi akicwa rubi cyane. Bari kubica, bari kubabamba, bari kubica rubi, bari kubarasa ku karubanda, bari kubaca imitwe, bari kwicwa rubi cyane. Abantu bari kugaragaza imvugo mbi yo kumvikanisha ko banga ubutegetsi. Ntabwo byoroshye. Gusa uyu mwana wishwe imyaka 21 we yarakoze ibijyanye nuko abantu benshi baza mu myigaragambyo. Icyo gihe imyigaragambyo yatangiraga barabyibuka ko ari mu kwezi kwa mbere. Icyo gihe Amerika yari itaraza muri iyi ntambaro yo muri Iran, ariko yari yavuze yuko vuba cyane izaza gukemura ikibazo cy'imyigaragambyo muri Iran ndetse igaha ituze ikanaha igisubizo abaturage ba Iran. Icyo gihe yari yavuze yuko Amerika izaza igakemura ikibazo, igahindura ubutegetsi ndetse ikabohora abaturage ba Iran kubera ko babushye. Ni nabwo uyu mwana yagende muri iyo myigaragambyo afatirwamo, ariko we kuko yakoze ikintu kidasanzwe agatera amabuye abayobozi ndetse akanamena imodoka yabo ibirahure y'abayobozi. Ubwo yakoze ikintu kidasanzwe cyo kindenga kamere, yarenze kwigaragambya we akoresha imvugo mbi, akoresha n'ibimenyetso, akoresha n'imbaraga z'umurengero nk'umwana ufite imyaka mito y'abajeni, we akora ibirenze. Ariko none bakibaza umuntu w'imyaka 21 iyi ideology cyangwa se ino ngengabitekerezo iyo kwanga ubuyobozi kuri uru rwego yayikuraga he? Hari abamugiraga inama. Niyo mpamvu hatwuga ibibazo mu gihe yarafungiwe hariya no kuri bwicarubozo. Hari abamukoreshaga, bakibaza ngo uyu mwana ni muto nubwo ari mu gihe cy'imyaka yo gukura. Ariko iyi myaka ntabwo ari kuvuga ngo wanga ubutegetsi ukeneye ko buhinduka. Ntabwo ari wa muntu uzi ibintu byinshi cyane ku buryo yavuga ngo nkeneye ko ubutegetsi buhinduka, cyane ko nubwo bwahinduka si ugiye kubuyobora. Niyo mpamvu bavuze bati birashoboka yuko hari abandi bantu bari inyuma babakoresha, none bano bantu bagapfa bakaba ibitambo by'abandi bantu tutazi bari mu gikari tutabonesha amaso. Ngayo nguko uko bimeze muri rusange. Hanyuma reka mbashimire mwebwe mwanye natwe muri aya makuru. Nitwa Ajabo Marashi, Imana ibarinde cyane. Nawe gano byacu birakomeza. Jabless. Imboni TV, imboni ya rubanda.